Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ҳашьцәа ҳзыԥшын аԥсуа культура амшқәа Аахыҵ Уаԥстәыла ишымҩаԥысыз. Анхара иаамҭоуп. Гәдоуҭа араион аҿы иахьазы 30 гектар рҟынӡа адгьыл аус адулоуп. Аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Аекологиатә проект ацқьара ҳамҭас иарҭеит амароуга ҿыц. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Лыхнашҭа иҟалаз авандализм афакт ала ашьауӷатә ус хацыркуп. Абри атәы иҳәеит Гәдоуҭа араион апрокурор Едуард Шамба Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондент даниҿцәажәоз. На сегодняшний день собран соответствующий оперативный материал, произведён осмотр места происшествия, опрошены все жители близлежащей территории, где было совершено данное преступление. Проводится совместная работа прокуратуры, СХБ и МВД Республики Абхазия. Также даны соответствующие поручения службам на установление лиц, совершивших данное преступление. Возбуждено уголовное дело по статье 257 части 3 Уголовного кодекса Республики Абхазия. Проводятся неотложные следственные действия. У вас есть подозреваемый на данный момент? Нет, об этом мы сейчас говорить не будем. Аԥсуа академик Сергеи Бебиа илшеит Лыхнашҭа иԥырҟаз аҭәаҵла ақәра ашьақәыргылара. 157 шықәса ахыҵуеит. Аҵла 600 шықәса аԥсы ҭоуп, ари иаанаго инаҵраны иҟаз абжагьы имнеицт. Аинформациа хыҵхырҭас иамоуп ателеграм-канал «Ахьыуардын». Аахыҵ Уаԥстәыла ихыркәшахеит Аԥсны акультура амшқәа рымҩаԥгара. Ари аныҳәа Цхинвал рхы аладырхәит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿар рколлективи, ашәаҳәареи акәашареи рҳәынҭқарратә ансамбли, аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи. Аиашьаратә республикақәа рхаҭарнакцәа реибабара шымҩаԥысыз Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Мшаԥымза 3 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла Аиашьаратә Республикаҿы Аԥсны акультура амшқәа рымҩаԥгаразы Цхинвалҟа амҩа иқәлеит аԥсуа ҿартә театри, ашәаҳәареи акәашареи рҳәынҭқарратә ансамбли, аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи. Ааԥын ҳагәылалан ҳашнеиуаз ҳанрыдгылеит сыла иҭаҳәҳәа игылаз Аахыҵ Уаԥстәыла ахрақәа. Агәаларшәагатә фотосахьақәа аҟаҵаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Цхинвал Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаиба напхгара зиҭоз аделегациа ирзыԥшын. Мшаԥымза 5 инаркны ихацыркын аофициалтә еиԥыларақәа. Даур Ақаиба дидикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиев. Иара иазгәеиҭеит ас еиԥш акультуратә еиҭанеиааирақәа аҵак ду шрымоу. Надеемся, что вот сегодняшнее открытие сегодняшних дней культуры Абхазии и Республики Южная Осетия станут вот таким ярким событием в культурной жизни и как бы станут важным шагом на пути укрепления и развития наших поистине братских отношений. Очень надеемся, что всё пройдёт очень успешно. Действительно, как вы правильно отметили, это мероприятие, я уверен, оно привнесёт в наши братские отношения ещё больше позитива. Вот. И я вот просто вижу эти дни, мы общаемся здесь с людьми, насколько действительно это вызвало интерес у жителей Южной Осетии, непосредственно у жителей Цхинвала. Анаҩс Аахыҵ Уаԥстәыла акультура аминистр Радмила Дзагоевеи Даур Ақаҩбеи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит 90-тәи ашықәсқәа рзы ақырҭуа агрессорцәа иҭадырхаз рҳаҭгәыни 2008 шықәсазы зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рмемориал аҟны. Аԥсны акультура амшқәа рымҩаԥгара иалагаанӡа Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев дидикылеит Даур Ақаҩба. Ҳажәларқәа ирхыргаз даара ирацәоуп. Урҭ еснагь рыжәҩахыр еибыҭан, ауадаҩрақәа ирҿагылон, ириааиуан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсуаа абжьы ркны ирывагылан ауаԥсаа. Ҭоурыхла ҳара ҳажәларқәа жәытәнатә аахыс еимадоуп, уи арҵабыргуеит шәара арахь шәаара ҳәа, азгәеиҭеит Алан Гаглоев. И сегодня, благодаря нашему стратегическому партнёру Российской Федерации, мы движемся дальше. Наверное, все мы думали, что всё осталось позади. Но сегодня ситуация показывает, что всё опять повторяется. И сегодня нам очередной раз приходится вместе и представители осетинского народа, представители абхазского народа вместе с многонациональным российским народом отстаивают всю ту же историю, все те же ценности, которые нам пришлось очень много раз отстаивать. В победе, конечно, из нас никто не сомневается, победа, конечно же, будет за нами. Но очень приятно, что в такой сложный период всё-таки мы находим время, находим возможности приезжать друг к другу. И по праздникам, и без праздников мы всегда рады вас видеть на территории Республики Южная Осетия. Даур Ақаиба Алан Гаглоев ҭабуп ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит Аԥсны акультура амшқәа рымҩаԥгара ҳаиашьаратә еизыҟазаашьақәа ҳаԥхьаҟа рырҿиара ишацхраауа атәы. Позвольте мне передать вам и в вашем лице всему братскому народу Южной Осетии слова приветствия от президента Республики Абхазия Аслана Георгиевича Бжания с пожеланием благополучия и процветания. Для нас очень важно то, что сегодня у нас есть возможность благодаря вашей поддержке находиться в братской республике у своих братьев и представить частичку нашей культуры всему народу Южной Осетии. Мшаԥымза 5, асааҭ 3 рзы Хетагуров ихьӡ зху Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит Аԥсны акультура амшқәа раартра иазкыз аныҳәатә еилатәара. Уи иалахәын Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиев, Аахыҵ Уаԥстәыла акультура министр Радмила Дзагоева, Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба. Мы много очень говорим о дружбе, о братстве. Корни наших отношений уходят в глубокую древность. Но все эти чувства, эти отношения надо постоянно поддерживать конкретными делами. Думаю, то, что произойдёт сегодня здесь, завтра, все эти яркие выступления станут ещё одним важным шагом на пути укрепления и развития наших поистине братских отношений. Перед тем, как прийти сюда, в здание нашего театра, где мы открываем Дни культуры Абхазии, я увидела заметку в одном из абхазских средств массовой информации. Заголовок был такой: «Из дома домой». Мне кажется, смысл сегодняшнего мероприятия как нельзя лучше отражает вот эта маленькая, короткая фраза. Мы сегодня встречаем не гостей, мы встречаем родных людей, мы встречаем наших братьев. Мы очень ждём в самое ближайшее время творческие коллективы нашей братской Южной Осетии с Днями культуры в Республике Абхазия. Аԥсны акультура амшқәа Аахыҵ Уаԥстәыла ишымҩаԥысыз иазкны инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи апрограммаҟны. Аԥхаррақәа шыҟалаз анхацәа ақыҭанхамҩатә усқәа ирылагеит. Гәдоуҭа араион аҿы амхорсҭақәа рыцәаӷәара иаҿуп. Убри инаваргыланы, атәыла анапхгара иҟанаҵаз ацхыраарала, амармалташьтә ԥты аԥхасҭа ҟанамҵарц азы ахәшәқәа хәыда-ԥсада ирзыршоит. Иахьазы 30 гектар рҟынӡа адгьыл аус адулоуп. Араион амашьына-технологиатә станциаҿы иҟоу атракторқәа зегьы аусура иазыхиоуп. Атема иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Ишырҳәо еиԥш, ааԥынра анхара иаамҭоуп. Араионқәа зегьы рҿы анхацәа рымхорсҭақәа ацәаӷәара иаздырхиоит. Иҟоуп ҭыԥқәакгьы адгьыл мазеины иахьышьҭарҵахьоугьы. Гәдоуҭа араион амашьына-технологиатә станциаҿы иҟоуп атракторқәа 14. Иахьазы ирцәаӷәахьеит 30 гектар инарзынаԥшуа адгьыл. Иҳәатәуп иара убасгьы атрактор арныҟәцаҩцәагьы шырзымхо. Амш ҟалар, атракторқәа 14 ҳамоуп, 14 ҳамоуп. Иҿыцны иааит ԥшьҩык атрактористцәа, ртракторқәа ҟаҵоуп. Исҳәар сҭахуп, атракторист дыҟазар, дааиуеит, атрактор иаҳҭоит, ҩба ҳамоуп, ҩба ҟаҵаны иаҳҭоит. Сикәыхшоуп, ԥшӡала даҳзаауа Анцәа дҟаиҵа. Гәдоуҭа араион амашьына-технологиатә станциаҿы ирымоуп аакәатанк змоу атракторгьы. Иара ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәшәо аус ауеит. Уи арныҟәцаҩ Сергеи Карданов иҳәоит 340 гектар адгьыл шицәаӷәаз. Я в день могу вспахать 15 гектар, не останавливая. Ну, в основном в каких сёлах? пашешь? Ну, в основном Лыхнь, Дурипш, Лацово, Ачиндарский ущелье, бывает даже Пицунду поехать, там тоже вспахал. Ну, а в этом году пока мало работы. Ну, только начали, погода не даёт сейчас работать. Сейчас я помаленьку корчую, корчёвка делаю, а так пахота сейчас ещё нет. Ааԥын азы ицәырҵуеит аԥсабара аԥырхага азҭо иеиуеиԥшым ахәаҷамаҷа, аиҳаракгьы анхацәа зыргәамҵуа амармалташьтә птәы ауп. Уи мҽхакы ҭбаала ицәырымҵырц азы, абаҳчақәа аԥырхага рнамҭарц азы, атәыла анапхгара ианаамҭоу араионқәа рахь ирышьҭуеит аҵиаақәа рыхәышәтәыгақәа. Убас Гәдоуҭа араион ахь ишьҭын 1000 литр ахәшә. Уи анхацәа рызшара иалагахьеит. Иҟалаз аԥхара иахҟьаны ақыҭақәа рҿынтә ахадацәа иҳарҳәо иалагеит, аптәы цәырҵуа иалагеит. Иахьа нахыс ахәшәқәа ҳарҭеит аҳәынҭқар иҿынтә хәыда-ԥсада, ашәахьы аҩаш ахадацәа анеизо ишаны ираҳҭоит, аҳәара ҟаҳҵоит рхы иадырхәарыз. Фатима Гергиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекологиатә проект «Ацқьара» ҳамҭас иарҭеит икарыжьуа апластик аус зладыруло амаруга ҿыц. Ари апроект аԥсабара аиҷаҳареи аиқәырхареи акыр иацхраауеит. Иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Ҩышықәса ҵуеит ихацыркуижьҭеи «Ацқьара» захьӡу апроект. Уи хықәкы хадасгьы иамоуп ауааԥсыра абзазараҿи ааглыхраҿи рхы иадырхәо, анаҩс урҭ ирцәынхо, ирҭахым акартон, апластик, агазеҭқәа, ашәҟәқәа, апленкақәа уҳәа аус рыдуланы ахархәарахь иноугаратә еиԥш аҟаҵара. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны уи аиҿкааҩцәа асоциал-екологиатә фонд «Кап Групп» анаплакы «Еко Аԥсны» апластмасса аус адуларазы амаруга ҳамҭас иарҭеит. Абыржәы ижәбо амаруга 3-4 сааҭ ирылагӡаны 500 кьыла инареиҳаны апластмасс иалху аиашьыкқәа иссаны иаххуеит. Уаанӡа ас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Аилахәыра «Еко Аԥсны» икьакьоу апластик араҟа еидыркылон, аха аус рзадулаӡомызт, убри аҟнытә Урыстәылаҟагьы ирыздәықәҵаӡомызт. Иҳарҭаз амаруга даара ихәарҭоуп, избанзар абри аиашьыкқәа иаҳа иобиомқәа рацәаны измоу, апресс иҭоуҵаргьы акапан маҷуп. Абри хыхны ианаалак, нас амашьынала адәықәҵара иаҳа иаҳзымариоуп, избанзар обиом анырацәахалак, амашьына иақәҵаны иахьушьҭуа акапан маҷуп, иахьушьҭуа ахәқәа рацәаны ишәатәуп, нас ишыжәдыруала, амҩа хәыҷык ихароуп иахьаҳашьҭуа, убри азыҳәан абри ҳарманшәалоит, нас иармаҷуеит. Уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит аилахәыра «Еко Аԥсны» аус ауеижьҭеи. Араҟа ирыдыркыло зегьы хкы-хкыла еилырхуеит, анаҩс амаруга ҷыдақәа ирҭаҵаны еиҵаркәаҳауеит, убри ашьҭахь ауп Урыстәылаҟа иандәықәырҵо. Ауаа нас ианеизыргалак иаҳзасуеит ателефон, амашьына ҳашьҭуеит, аҷкәынцәа ацҵаны иааргоит, иаҳкапануеит, ахәԥса раҳҭоит. Нас убыс шықәсык аҩнуҵҟа, шықәсык инацны ишьақәҳаргылоит, хәыҷ-хәыҷы ҳаҿуп ҳахьынӡауа. Иҳадаҳкыло ақьаад, пластик, бутылкақәа ҳадаҳкылоит, аиашьыкқәа ҳадаҳкылоит, амашьына иадҳәало апластмасс иамоу зегь ҳадаҳкылоит. Уи абри апластик злархыхуа ҳзааргеит, апрессқәа ҳамоуп, ақьаад, ацеллофан, ашәҟәы, зегьы нас еиқәырчабны иҟазҵо, аҷкәынцәа аус адырулоит, 10-ҩык рҟынӡа, ааҩык, 10-ҩык рҟынӡа нас аусуцәа ҳамоуп, амашьынақәа ҩба ҳамоуп. Апроект «Ацқьара» аҳәаақәа ирҭагӡаны иара убас имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа, аквестқәа, ашколқәа рҟны арҵаратә программа. Ажәакала, ари апроект аԥсабара аиҷаҳара, аиқәырхара акыр иацхраауеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Қәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақь Нижни Новгород атуризм аусбарҭеи Аҟәа ақалақь Ахадара амуниципалтә наплакы «Арго Инвести» аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Иазгәаҭоуп арегионалтә туристтә ассоциациақәеи анаплакқәеи аилакқәеи еицырзыфеидоу аусеицураҿы ацхыраара аҟаҵара. Москва ақалақь адәныҟа аекономикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәа рдепартамент ацхыраарала мшаԥымза 12 инаркны 14-нӡа Аҟәа имҩаԥысуеит аурыс культура афестиваль. Аҳҭнықалақь аҿы иҟоу Москватәи аҩнаҟны еиҿкаахоит ашәҟәқәеи Урыстәыла ажәытәан ауааԥсыра иныҟәыргоз ашәҵатәи рколлекциақәа. Аурыс шәҟәыҩҩы Иури Полиаков аԥхьаҩцәа рзы имҩаԥигоит арҿиаратә хәылԥазы. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы еиҿкаахоит аинтерес зҵоу аиԥыларақәа жәпакы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра излаанацҳауа ала, мшаԥымза 17 рзы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра адипломатиатә академиа амагистратуреи аспирантуреи рҭаларазы ирылаҳәаз аконкурс ашҟа арзаҳалқәа рыдкылара хыркәшахоит. Ари аҵараиурҭа иҭаларц зҭаху ареспублика адәныҟа аполитикатә усбарҭа ашҟа инаргароуп арзаҳал. Дара иалырхуа ахырхарҭа арбаны, адиплом хҩыла, иара убасгьы атәылауаҩ ишәҟәқәа рыхҩыла. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарызҳауа ала, мшаԥымза 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ашьыбжьышьҭахь ҭыԥқәак рыҟны аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 8 - 13, ҽынла 18 - 26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.